Wobei, so weit is es gar nicht, oder? Schaut grad auf der Karten so weit aus. Da die Ranger Station. Da der Campingplatz. So, wer spricht denn? Not alone in here. I'm lucky they didn't hear that. Böller. Kleiner Rucksack. Den hab ich schon. Brauch ich den? Was treibt denn ihr da, hä? Mit diesen Raufereien. Einen Rucksack brauch ich gar nicht. Ich hab einen. So, da haben sie sich alle totgegrillt, schön. Totgefeiert. All quiet here. Ein Revolver, da schau her. Nice. Kleiner Rucksack. Schon wieder. Aber zumindest hab ich schon mal einen Revolver, gell? Immerhin. Falls mal ernst wird. Was haben wir für Schreien da so? Der örtliche Baumarkt. Mal schauen, was sie haben. Also beschissene Kundschaft. So, da hat eine Karre, wie schaut denn aus? Verschlossen. Ja, bescheuert. Da hinten könnt ich Sachen lagern, gell? Wenn ich mag. All quiet here. Da schau her. Das ist ein Baumarkt. Bei der Painkiller. Das Problem ist, da bin ich voll. Scheiße. Du, sag mal, Eddie. Kann dir was tragen? Pass auf, zerstören. Geben kann ich ihm nix, oder wie? Aber man könnte, warte mal. Wirfst du eine? Sag das. Crap. That's gonna bring trouble. Nice. Wo ist doch der Trouble? Wo? Ja, Kumpel, geh mir einer. Kriegen wir Kundschaft. Du, geh draußen bleiben. Wir haben geschlossen. Wegen Seuchenalarm. Ja, so. Die Klopapiersüchtigen. Der Schlucks. Alter. Da, wenn's ums Klopapier geht, da werden's zu Bestien. Pass auf, das Taschenmesser. Seht das? Und dann hammer noch en Kunden. Kummt noch einer, schön. Ein Trottel, genau. Ja, gut. Und da kriegen mer noch eine Molly. Pass auf. Auf Mausrad. Und dann nimm ich jetzt, pass mir auf. Die Pfeife rein. Das nemme mer mit, gell? Meine Böller. Lass ich mal da. Ich glaub, die brauch ich am allerwenigsten. Und dann hätt mer noch den Campingplatz. Der war da hinten. Und dann schauen mer da rein. So, Camper und Camperinnen. Schaut do aus. Kriegen mer noch was geboten? Pass auf, sie schlafen. Da weck ich lieber nicht auf. Painkiller. Scheiß drauf. Da sind mer mal so verschwenderisch, oder? Entfernte Schüsse. Gehen mer durch. Pass auf, da lad ich mich durch. Begib dich in Richtung der Schüsse. Wo? Da unten? Da schön. Eddie, hilft nix. Hab ich da. Au. Den Haxen aa noch gebrochen. Incoming! Hilf dem Fremden, Baby, komme. Oh ja, dieser. Da ist die Hilfe, warte gar nicht. Holy shit, are you okay? You mean aside from being lost in the woods, attacked by psychopaths, and watching two of my best friends die? Yeah, I'm peachy. Sorry I asked. So, is it this bad everywhere? Man, I hope not. We got some survivors back at the ranger station that seem to know what's going on, but we didn't have time for orientation. Well then, let's get the hell back there. You wanna take point, or should I? Jetzt möcht ich zurück zum Forsthaus. Da haben sie Aufgabe, G. You wanna know what worries me? Maya Torres. They're setting up an infirmary in there. Like, why aren't they taking these people to a hospital or something? I don't know, man. Whole situation's pretty messed up. Eine Soldatin. You think? What's next? Razor wire and guard towers? Schnauze, Mann. That's not a bad idea, Diskutier nix. actually. We need to make things safer around here. Was kann ich? Zwischen Maya und Marcus umschalten. Aha, da isch er. Awwer bleib bei ihm. Der erinnert mich nämlich an den Typen aus Night of Living Dead. Der Zombie-Film von 68. Ein Klassiker. Bei der, die Ranger Station. War da hinten. Geh mi nur wieder uff. Un pass uff, da war ja nix mehr. Könnt man dennoch, wart emal. Die Painkiller. Die hol i mir doch noch. Net das. Die pfeifen mer direkt eini. Freunde, hab i en gefunden. Immerhin. What the hell? I thought you said you had survivors holed up in here. They were fine just a minute ago. Well, obviously not anymore. Guys, guys, come on. We gotta at least check the place. Somebody might have survived. Wo treibt ihr jetzt? Spendieren Doktor. He's gone. Yeah. Poor bastard. Well, let's see if he's got a wallet on him or something. What the hell, Ed? Er raubt die Toten aus. Check his ID, for Christ's sake. Shit! Toll, schön. Schau diesen Deppen an. Get it off! Get it off! Get it off! Help me! Ja, lass di beißen. That guy was dead. I swear to God, that guy, he was dead. How the hell does that happen? I don't know, man. Doesn't make sense. We can't stay here. Come on, let's grab what we can and get moving. Entkommen. Ja, Mann, wohin? Dort unten. Pass uff, sie hätten noch Munition, gell? Kaliber 45. Ja gut. Vielleicht findt ma die passende Knarre noch. Ja, pass uff, entkommen möcht er. Da war doch noch irgendwo. Where'd you come from, anyways? Me and a couple guys from the unit came up here to do some deer hunting. Are you in the army? You don't miss much, do you? Ja, Buam, gell? Nicht flirten. Anyway, we were on our way back when these psychos rushed us out of goddamn nowhere. What happened? You see me? You see Coltner Strand? Do the math. So, was ist da los? So, where are we going? Verlasse Mount Tanner. Guess we just head to town and try to find somebody. Yeah, or Or Da sin wieder daheim, gell? Well, I kinda took that guy's walkie-talkie. Maybe we can raise somebody on that. Jesus, Ed, why did you do that? I don't know. I figured if he had a radio, there must be somebody on the other end. So you robbed a dead guy, and you expect his friends to help us out? Wait, who says they're his friends? I mean, maybe they didn't even really like the guy. Der Totenfledderer. Typisch. Dad? Dad, are you there? Oh, shit. Hello? Can you hear me? Who is this? Listen, we're stuck up here on Mount Tanner. My friend needs medical attention. Can you help us? Can you make it down to Spencer's Mill? Some of us are holed up at the church. If your friend doesn't look too dicey, we'll let you in. The church in Spencer's Mill. We're on our way. We'll try not to look too dicey. Ja, pass auf. Eine Kirch in Spencer Hill. Du, gell, du bleibst do. Den Depp nemme mer net mit. Pass auf, Spencer Hill, das schaut aber schlecht aus. So mal. Diese Tramper schon. Die Plage. So much for getting across here. Great, so we're stuck up here playing cannibal family picnic until somebody bothers to come looking for us? Maybe not. Let's head down the bank. Might be a place for us to cross on foot. Am Ufer entlang. Ja, wohin? Man könnt ja da hint, da schön. Das is e Treppen. Du, so mal. Ja, kann ich denn der was geben? Schaut nix aus. Damit der e bissel was bunkert. So, er steht blöd im Wasser, gell? Dieser faulige Wasserzombie. Kämpfen drei, Respekt. Pass auf, kämpfen drei. Geistesgegenwart. Fitness. Mann, ich muss mich erinnern. Looks like we could climb up over here, maybe? Springen und klettern. Moment, die schlag ich noch. Das Rindviech. We're headed your way. You said you were holed up in a church? What the hell's happening around here? You haven't heard? No cell reception at the lake. Guess you could say we've been out of the loop. Better deal with this first. Okay, Leit, herum bin ich, gell? Am annern Ufer. Where were we? Müssen mer grad noch nach Spencer Mill. All we know is a bunch of crazy people tried to eat us. It started, what, 12, 13 days ago? At first, it was just weird stories on the news. Random maulings, violent incidents at hospitals, black helicopters in the sky. Just strange stuff. I guess they were trying to keep it quiet, but that didn't last too long. People figured it out pretty quick. People who die, they don't stay dead. They come back as one of those things. I told you that guy was dead. Seems like the only way to stop them for good is with a shot to the head. Anything else, they just keep coming. So you're saying those things are zombies? I don't know. Maybe it's some kind of messed up super virus. Maybe it's radiation from outer space, or black magic, or the wrath of Almighty frickin' God. Your guess is as good as mine. So, wait a minute. What's the government response to all this? Haven't they sent in the National Guard or something? The government? You don't get it. It's been total chaos. At first, they told us just to stay home, lock our doors, and wait for the all clear. Then the power died. No one ever sounded the all clear.